Llywodraethu. Mae'r derm sydd fel pebain codi ofn ar y gorau yn ein plith, ond beth am gael gwared ar y gair ffansi a mynd yn ôl at y sylfaeni am funud neu ddau. Yr hyn rydyn ni'n siarad amdano yw gwneud yn siŵr bod ein sefydliadau ni'n addas i bwrpas ac yn gallu cyflawni eu potensial, ac mae hynny'n rhywbeth rydyn ni gyd ei eisiau'n clybiau ni. Nid rhedeg pethau o ddydd i ddydd yw llywodraethu, mae'n golygu rhoi popeth yn ei le i sicrhau bod y stwff o ddydd i ddydd yn cael ei wneud yn effeithiol. Mae hefyd yn ymwneud ag ymddygiad sefydliad yn ei arweinyddiaeth ei ddiwylliant a'i werthoedd. Enghraifft, gwneud penderfyniadau ac ymddwyn mewn ffordd sydd o fydd i'r clwb cyfan a'i aelodau heb ddangos rhagfarn, neu fod yn agored a thryloyw am beth sy'n digwydd. Mae bod yn glwb sy'n cael ei rhedeg a'i arwain yn dda yn rhywbeth y dylem anelu ato. Paratoi ein hunain i fod y gorau y gallwn ni fod i'n haelodau, a thrwy gymryd cam syml neu ddau, gallwn nhw wneud yn siŵr bod gan ein clwb sylfaen gadarn. I'r rhan fwyaf o glybiau chwaraeon, y brif ddogfen sy'n ymwneud â chael ei rhedeg yn dda yw'r cyfansoddiad. Gofalwch rhag dim ond mabwysiadu templed oddi ar y silff. Rhaid i'r cyfansoddiad adlewyrchu eich clwb chi a chynnwys pwyntiau sy'n briodol ac yn berthnasol yn eich barn chi. Cymerwch amser i'w lunio'n iawn, a gofynnwch am gyngor gan eich cyngor gwasanaethau gwirfoddol lleol neu eich corff reoli. Rhowch funud neu ddau i feddwl am eich clwb a gofyn, ydy'r clwb yn gweithredu gan gadw at gyfansoddiad neu gyfres o reolau? Oes cyfrifoldebau a swyddogaethau clir yn ei lle i helpu'r clwb i weithredu? Oes gennych chi swyddogion penodol ac ydyn nhw'n deall ei rôl? Pa bolisïau sydd yn ei lle, a sut mae'r aelodau'n cael ei gweld? Mae digon o wybodaeth bellach a dogfennau polisi defnyddiol ar gael ar wefan atebion clwb.